Untuk keadaan di runggun kita, bahwa kita ketahui 2 minggu yang lalu ada kejadian ketika kasus terkonfirmasi 433. Ada banyak jemaat kita yang melayat ke rumah duka. Dan dari data yang kita lihat, yang sudah kami kumpulkan, ada delapan keluarga yang kontak erat dengan kasus terkonfirmasi 433. Dan ada juga banyak jemaat kita yang hanya melayat tetapi tidak terjadi kontak fisik. Turang ras senina, dari delapan keluarga yang kontak erat, kita sudah melakukan tracing dan sudah ada jemaat kita yang kita lakukan swab 17 orang. Dan dari hasil 17 orang, puji Tuhan, sembilan jemaat kita dinyatakan negatif, enam sampel masih on proses, dan dua sampel dinyatakan positif. Dan turang senina kita yang dinyatakan positif, kemarin mereka sudah dirawat di Rumah Sakit Galang, dan puji Tuhan, pada swab kedua mereka dinyatakan negatif dan sudah diperbolehkan pulang dan dinyatakan sembuh dari segi medis. Dan kedua saudara kita ini sudah ada di rumah mereka masing-masing. Dan ada juga jemaat kita yang terkonfirmasi dengan pasien yang positif yang ada dari Nakes Embung Fatimah. Dan ini juga sudah kita lakukan tracing dan saat ini sedang proses penantian pemeriksaan swab di BTKL. Kita tetap berdoa agar hasil-hasil yang masih on proses hasilnya akan baik. Turang ras senina, mungkin yang perlu kami tekankan ya untuk kita semua bahwa COVID-19 ini bukanlah penyakit aib yang harus ditakuti, yang harus dikucilkan, yang harus dijustifikasi. Tapi penyakit COVID-19 ini bisa tertular siapa saja, kapan saja, status sosial apa saja bisa tertular. Karena virus COVID-19 ini tidak terlihat oleh kasat mata. Jadi, kita tidak boleh mengucilkan, terkhusus teman-teman kita ya, yang satu pelayanan yang ada di Runggun Batu Aji ini. Kita harus mendukung mereka. Karena ketika kita mengucilkan mereka, akan berdampak yang luar biasa. Mereka akan terganggu dari segi psikisnya dan bisa menurunkan imun mereka. Jadi kita harus mendukung mereka dengan tetap mematuhi protokol kesehatan. Waspada itu penting. Khawatir itu boleh, tapi jangan berlebihan khawatir. Yang penting kita tetap mematuhi protokol-protokol kesehatan yang sudah ditentukan dari Kementerian Kesehatan. Jadi sekali nari, ihimbau kami man banta kerina, teman-teman kita yang mungkin kemarin kontak, dan ada yang kontak erat, dan sekarang sudah dinyatakan, sudah hari ke-14, dan mereka dari segi medis, mereka dinyatakan sudah discharge, sudah bebas. Dan jangan kita kucilkan mereka, dengan tetap kita mematuhi protokol kesehatan. Kita tetap mendoakan mereka. Karena dari segi psikis juga mereka sudah terbeban karena sudah terinfeksi oleh COVID-19. Jadi jangan kita tambah lagi beban mereka karena kita mengucilkan mereka. Tapi mereka tetap harus kita doakan agar mereka lebih semangat lagi. Dan mereka yang kontak kemarin itu sudah dinyatakan discharge, sudah dinyatakan bebas karena mereka juga tidak bergejala, dan teman-teman kita yang negatif juga tanpa gejala dan dari segi medis sudah dinyatakan sembuh total. Jadi mungkin untuk sekedar pengetahuan kita, sering kita dengarkan istilah-istilah seperti kontak erat, karantina, isolasi. Jadi mungkin banci informasikan kami buat kita semua, apa sih sebenarnya kontak erat itu? Kontak erat itu orang yang memiliki kontak dengan kasus yang terkonfirmasi. Artinya kita kontak dengan pasien yang sudah dinyatakan positif COVID-19. Antara lain tatap muka ataupun berdekatan radius kurang dari 1 meter lebih dari 15 menit. Bersentuhan langsung, bersalaman, berpegangan tangan, dan juga memberikan perawatan kepada pasien terkonfirmasi tanpa memakai APD yang standar. Mungkin ini untuk bagi tenaga kesehatan, ya. Jadi, biar kita tahu bahwa kontak erat itulah orang yang kontak radius radius jarak 1 meter. Kontak langsung secara fisik, bersalaman, dan lebih dari 15 menit. Sementara sering kali kita dengarkan karantina ataupun isolasi. Jadi sebenarnya karantina dan isolasi itu sebenarnya sama, memisahkan individu yang sakit ataupun yang sehat untuk memutus mata rantai. Jadi perbedaan karantina dan isolasi adalah, kalau karantina itu upaya memutus mata rantai penularan, tetapi pasien ini tidak bergejala, tapi dia melakukan kontak dengan pasien terkonfirmasi. Dia disebut karantina. Tapi kalau isolasi, dia kontak dengan pasien terkonfirmasi, dinyatakan positif, dan bergejala. Itu dinyatakan isolasi. Tapi prinsipnya sama-sama memutus mata rantai. Jadi, teman-teman kita yang kemarin tidak bergejala dan sudah dikarantina ataupun yang sudah diisolasi dan sudah hari ke-14, mereka sudah dinyatakan discharge, bebas dari penularan COVID-19. Jadi, senina ras turang, bagi ning kami ndai, boleh kita khawatir, tetapi jangan berlebihan. Kita tetap menjaga, menjalankan protokol kesehatan, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, menjauhi keramaian-keramaian, dan tetap menjaga kesehatan kita. Kita tahu ada banyak tatanan yang berubah ketika sudah terjadi pandemi COVID-19. Tapi satu hal yang perlu kita yakini, bahwa tatanan iman kita kepada Tuhan jangan pernah berubah. Jadi, salam sehat buat kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Salam kasih persaudaraan. Syalom, saudaraku yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus. Syalom. Syalom, yang ada, saudara kami yang ada di rumah. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Mari dengan segenap hati kita, kita mau menyembah Tuhan Yesus. Besar anugerah-Mu. Kita yakin dan percaya. Katakan, besar anugerah-Mu. Besar anugerah-Mu melimpah. Melimpah kasih-Mu semakin hari. Semakin hari semakin bertambah. Besar anugerah-Mu. Benar, Tuhan Yesus. Besar anugerah-Mu, Tuhan, kepada kami, anak-anak-Mu, Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus, atas penyertaan-Mu di dalam hidup kami. Biarlah kasih setia Tuhan tetap memberkati setiap kami, Bapa. Berikan kami kesehatan yang luar biasa yang datangnya daripada Tuhan. Berikan kami kekuatan, Tuhan Yesus, supaya dalam menjalani hari-hari ini, Tuhan, kami tetap kuat, Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa di surga. Terima kasih, Roh Kudus. Kami mau memulai ibadah kami, Tuhan. Kami serahkan semuanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Kita katakan, besar anugerah-Mu di dalam hidup kami. Besar anugerah-Mu, melimpah, melimpah kasih-Mu, semakin hari, semakin hari, semakin bertambah. Besar anugerah, besar anugerah-Mu, Tuhan. Besar Karena begitu besar anugerah Tuhan di dalam hidup kita. Dia memberikan kuasa bagi setiap anak-anak Tuhan. Mari kita katakan, "Ku diberi kuasa dari Raja Mulia." Sekarang kita mau mempersiapkan hati kita. Kita masuk ke dalam penyembahan kita. Kita yakin dan percaya kemenangan terjadi di tempat ini. Kesembuhan terjadi di tempat ini. Kelepasan terjadi di tempat ini, saudaraku. Kita yakin dan percaya Allah yang begitu luar biasa, yang selalu menyertai kehidupan kita. Mari kita katakan, "Ku menyembah dalam kudus hadirat-Mu." Ku menyembah dalam kudus hadirat-Mu, hampiri takhta Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta si bas gereja enda, bage pe si live streaming i rumah masing-masing. Mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah gerejanta. Momo tanggal 6 September 2020, si ertugas i bas wari enda, liturgis Bapa Kaila Ginting, pengkhotbah Vikaris Sri Mulyana Beru Kaban, sinaruh Diaken Karmila Beru Pinem, warta ras kata penaruh Diaken Nande Jona Beru Sembiring, singer tim Gambus, pemusik Bapa Dina Ginting, rikut pe kerina tim live streaming. Tuhan si masu-masu pelayanenta. Momo runggun, diakonia, enggo idilo Dibata Karo Lando, nande arah Nande Lando Beru Tarigan, i Medan, i bas wari Kamis tanggal 3 bulan 9 2020 si lewat. Ertoto kita segelah keluarga enda lampas terapul. Guna si e, maka i bas wari enda sipepulung kari diakonianta nandangi keluarga enda. Bujur Tuhan si masu-masu. Kerja rani, imomoken man banta kerina, maka kita ngelakoken kerja rani i tengah-tengah gerejanta, i bas wari tanggal 13 bulan 9 2020, janah prakerja rani berupa acara puji-pujian ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 12 bulan 9 2020. Mari tetap kita ersikap guna mereken si mehulina man Tuhan. Kerna ibadah Minggu, PJJ ras pe kategorial, bage pe persembahan persepuluhen ras pengataken bujur, enda enggo i-share ku WA PJJ-nta masing-masing. Janah adi lit kesalahen gelar ntah pe nominal, banci ilaporkenndu ku koordinator PJJ-ndu masing-masing. Saldo kas runggun, PJJ, kategorial, enda enggo tertera kerina i bas wartanta. Si barem momo bas kami kerina. Gundari enggo seh bas kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden si 12 tambah sada. Ate Dibata gelah persadan enda jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Arah kebaktinta enda, ate kami mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita encidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari dage sipuji Tuhan i bas ende-endenta 235, Dibata Kap Njayamsa. Ayat si peteluken si endeken. Ibas aku ngelayasi, dahin si langa tembe si kudahi, si murni gelah banci salangsai, berekenndu bangku kegelakondu. Wari enda wari Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta, dage bana nehken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarna si badia. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si tetap i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage, sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. 1 Korinti 5 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 187 ayat 1 ras 3. Bage pe kekelengen kami i rumah, ipersilaken kami kundul mulihi. Pertoton masa-masa COVID-19, mari ras-ras kita ertoto. Alu kiniteruhen ukur kami, reh kami tetap man baNdu, Tuhan. Endesken kami tetap kegeluhen kami, khususna pe, Tuhan, i bas wari enda. Tetap kami ertoto kerna kondisi doni, bangsa, bage pe kota kami. Ketika kurang lebih kami iperhadapken kurang lebih 6 bulan kami iperhadapken i bas pandemi COVID-19. I bas paksa enda pe, Tuhan, la erleja-leja kami ertoto man baNdu. Kam tetap si erkuasa. Kam tetap si mereken gegeh man kami kerina anak-anakNdu. Gelahna, Tuhan, sekali pe enda si terjadi i tengah-tengah doni enda, selaku anak-anak Tuhan, gegeh Tuhan tetap jadi gegeh kami. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna kondisi enda. Tuhan tetap si mereken serpang pulah. I bas setiap aturen-aturen si ilakoken pemimpin-pemimpin kami, baik i tingkat tinggi seh ku tingkat rendah. AjariNdu kami kerina anak-anakNdu untuk mematuhisa, Tuhan. Gelah, Tuhan, wabah enda la banci engkenai kami pribadi lepas pribadi. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina tim medis si tetap berjuang untuk banci memberantas COVID enda, khususna pe merawat kerina anak-anakNdu si enggo terkena COVID enda. Kam tetap si mereken gegeh man kerina tim medis. Gelahna, Tuhan, ia pe alu ukur si lit, alu semangat si luar biasa, tetap iberekenna dirina untuk banci nangani COVID-19 enda. Bage pe, Tuhan, kerna anak-anak Tuhan i bas paksa enda si enggo positif kena COVID-19. Kam tetap si mereken semangat, gelahna, Tuhan, i bas ia ngelawan penakit enda pe, Tuhan, arah semangat, arah ia jaga kesehatenna, arah kiniteken bage pe arah imun tubuhna, ia pe banci melawan penakit si enggo engkenai ia. Bage pe, Tuhan, tetap kami ertoto. Kuasa Tuhan tetap si erkuasa, gelahna, Tuhan, COVID enda banci cepat berlalu, gelahna, Tuhan, persekutuan-persekutuan kami i tengah-tengah gereja kami, bage pe aktivitas-aktivitas kami la kerina terhalang, khususna pe, Tuhan, perekonomian kami enda pe kari banci erdalan kerina alu mehuli. Enda dage toto ras sembah kami, Tuhan, i bas Yesus kami ertoto. Haleluya. Amin. Mari sipuji ka Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 279, ayat 1 ras 3. Ntah kai pe si jadi, tetapkenlah ukurta, ras pe megenggenglah ndalani kiniseran i bas kegeluhenta. Ayat si peteluken siendeken ras-ras. Ntah kai si jadi, tetapkenlah ukurta, ras pe megangganglah, dalani kiniseran, erdalan man bandu, kam pengarapenku, idekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si terbuat i bas Job 42 ayat 7 seh 11, enda iogeken kami secara tunggal. Job 42 ayat 7 seh 11, bagenda nina Kata Dibata. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e, erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna Aku, suruh-suruhenKu Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertotonndu, maka la kam Kujuruken aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si mbarenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-teman si mbarenda, reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, nuate kami dengkehken kerna Kata Tuhan, si ngelayasi pusuh peraten kami, si ngelayasi kegeluhen kami. Ngerana Kam man kami kerina arah kemahenNdu, Tuhan. Bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu Budaya si peduaken enda, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Kitap Johanes 2 ayat 1 seh ayat 12. Johanes 2 ayat 1 seh ayat 12 kuogeken man banta kerina. Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenku, paksangku lenga seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jarup lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e. Jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak. Janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam, seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa bage pe ras ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Seh jenda pengogen Kata Dibata, tema si seh man banta, Jesus ngelayasi adat. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, tek kami kita kerina lit i bas keadaan sukacita. Jesus ngelayasi adat. Kekelengen ni Tuhan, i bas seminggu budaya enda, kita ngerana kerna budaya ntah pe adat, i ja budaya e me sada tatanen kebiasaan. Apa yang dilakukan secara berulang kali yang menjadi kebiasaan, itu menjadi budaya. Budaya tiap jelma, tiap keluarga banci berbeda. Janah sada kebiasaan, ntah gagasen budaya si ilakoken, jadi sada aturen ntah pe kepercayaan e igelari adat. Gerejanta GBKP pe labo sada gereja si anti ras adat budaya selaku kita kalak Karo, mulai dari segi bahasa, dari segi bangunan, ntah pe i bas peradaten, rikut pe ras alat musik kerinana ras si debanna. Gerejanta la anti ras si enda. Maka adi siperdiateken pe teks Kata Dibata wari enda, kekelengen ni Tuhan, i ja Jesus ras nandeNa Ia ndahi sada kerja erdemu bayu. Jesus iundang janah Ia nggit hadir. Si pertama si banci buat kita i bas enda, maka kepeken kekelengen ni Tuhan, Jesusta enda, Ia labo kalak si eksklusif. Dia bukan orang yang tidak mau bergaul dengan orang lain. Iundang kalak Ia, Ia reh, la Ia anti i bas peradaten e. E maka adi siidah pe i bas budaya kalak Karo, selaku kita kalak Karo. Mulai kin sekalak jelma lenga pe tubuh ku doni enda, 7 bulan denga pe i bas bertin, seh matena, maka lit peradaten, lit dahin si ilakoken nandangi sekalak jelma, misalna, adi 7 bulan i bas bertin, lit ibahan kerja mbesur-besuri. Adi lahir kari lit ka kerjana, lit ka dahin-dahin si lakoken secara adat Karo seh matena. Janah si enda kerinana tentu melibatkan banyak orang, melibatkan sangkep nggeluh, budayanta selaku kalak Karo. Adi siidah pe terdauhen kerna budaya kalak Karo, kita sangat identik dengan kebersamaan dengan orang lain. Misalna budaya Karo si seh kal terkenalna, budaya gotong royong, budaya ngeripe, adi nai ku juma budaya aron, budaya, runggu, ras si debanna. E nandaken maka kita adalah sama, sekalak ras si debanna lit kepate, ada empati satu dengan yang lainnya. Janah enda ka pe si ngidahken Jesus, si ngidahken nande Jesus pe i bas kerja i kuta Kana enda. Lit si ngatakenca maka nande Jesus i jenda mungkin sekalak si ikut ncakapken kerna kerja enda, e maka itehna maka persediaan lau anggur enggo keri, mis ikatakenna man Jesus anakna. Walaupun mari siperdiateken kerna Pustaka Si Badia enda, ayat si peteluken ras ayat si peempatken. Nande Jesus ngerana man Jesus nina, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Nande Jesus berbicara soal lahiriah, soal physically, soal anggur si enggo nandangi keri e. Tapi Jesus ngaloi, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenku, paksangku lenga seh." Ada dua kalimat si teridah sangat berbeda. Bage, nande Jesus ngerana soal anggur, tapi Jesus ngerana soal paksana si lenga seh. Tapi kepeken si enda nandaken maka kedungenna pagi, ya, bahwa Yesus akan nehken dahinna kai ku doni enda. Tapi i bas paksa teksta si jadi bahan oratenta i bas wari enda, kekelengen Tuhan, Jesus pe ncidahken, ya, sikap kepatena nandangi si empuna kerja enda. Maka i bas adat kalak Jahudi dikenca lit sada dahin, sada pesta, adi lau anggur e sada hal si penting, si kin adi keri e nandakenca maka si empuna kerja e sada kalak si la erpersiapen, sada kalak si la ersen, banci saja. Pokokna adi sempat keri lau anggur enda sada kemelan nandangi si empuna kerja. Maka bas kalak Karo pe mungkin enda rusur ka nge, bage misalna lit sada kerja iundang kade-kade ras si debanna, tapi ketika kurang nakan, la sikap perpan ras si debanna, e banci jadi pandangen. Jesus la nggit kesusahan dan kemungkinan keributan yang akan terjadi, e maka ilayasina keadaan e. Itutupina keributan si mungkin terjadi adi keri kin lau anggur e. E maka ku dapur ia nina, gelah kira-kira. La ia perlu teh kalak, la ia perlu iteh si empuna kerja e, si erkerja e pe kedua mempelai itu pun tidak tahu apa yang dilakukan Jesus. La perlu iteh sukut si erkerja e kai si ilakuken Jesus. Serayan si lit i je ngenca metehsa. E maka ilayasi Jesus. Ibuatna lau si lit i je janah isalihkenna jadi anggur. Janah isuruhna, ya, serayan guna ngelakenca, ya, sukut pe ikut ngenanamisa, maka anggur e enggo, lau e enggo salih jadi anggur, anggur si mehuli jenisna. Kai si banci idah kita, kekelengen Tuhan? Ternyata dalam melakukan kebaikan tidak ada dalam prinsip diri Jesus untuk mengagungkan dirinya, untuk memperlihatkan keakuannya. La ia perlu teh kalak guna ncidahken kekelengenna nandangi si mada kerja e. Karakter Jesus tidak ingin menunjukkan dirinya, tapi mujizatna, keleng atena, e si pentingna, kekelengen Tuhan. Si idah pe kuga kekelengenna e seh nandangi jabu si mbaru e. Bayangkenndu min, ya, adi jabu si mbaru ipanteki, keluarga yang masih baru, bicara tangtang erkerja e pe mis kap ndu lit bage permasalahen, mis mela, mis lit sada masalah e tentu dahndu banci ku depan pe jadi peringet-ingeten lalap bage kira-kira. Tapi keleng kal ate Tuhan kepeken. Keleng ate Jesus nandangi jabu si mbaru e. Keleng ate Jesus nandangi kerina anak-anakna si lit i je. E maka kekelengen i Tuhan, Jesus reh guna nehken budaya si mbaru, budaya keleng ate, rikut pe ras kai si ikataken Paulus ndai. Rayaken pesta labo alu roti si lit ragi si ndekah i je, tapi alu roti si la itama ragi. Adi ragi si ndekah enda iertiken kerna kejahaten, kerna dosa si ngerimrim, kerna kegeluhen manusia, tapi kalak si enggo ngaloken Kristus jadi Raja, jadi Tuhanna, i bas keluargana, i bas kegeluhenna, maka kejahaten e genduari enggo salih jadi kiniulin. Adi nai kebiasaan ntah pe budaya i tengah-tengah kegeluhenta maka lit budaya si la mehuli. Kai nina rusur kalak, lang aku labo setuju. Bage budaya kalak Karo, budaya ACC nina. Sina, si adi. Tapi si genduari tek kami lanai. Budaya-budaya si la mehuli, si la ngena ate Tuhan. Adi nai budayanta maka dikin kita mereken kiniulin si kataken ku jah ku je. Pemerentah sada on, pengerananta 1 kilo misalna. Budayanta nai si kin lit kenca sada masalah, mis naik pitamta, mis naik emosita ras si debanna. Budayanta nai, adi kin lit kenca kalak si erbahan pusuhta mesui, maka asa ndigan pe aku lanai nggit si perkuahna ras ia, adi banci sada matawari pe ateku lang, misalna. Adi kin nai budayanta nggit mpeteruk ras merendahken kalak si deban. Tapi genduari, ula nai pakeken roti si lit ragi si dekah i je, nina Tuhan. Tapi pakekenlah kegeluhenndu bagi roti si la itama ragi. Jesus reh guna ngelayasi adat. Sope lenga kata Dibata seh ku bas kalak Karo pe. Kalak Karo enggo me iajari kuga guna erkeleng ate nandangi sangkep nggeluh, nandangi sekelewetna, nandangi kalak si deban, apalagi genduari. Enggo kenca kita nandai Kristus, dahndu aturna reh bagesna budaya si mehuli, si banci idalanken kita. Adi nai budaya kalak Karo, ya, adi ertambar, la kenca iakap lit terakapna adi ku bidan, ntah pe ku dokter. Budaya kalak Karo nggit rusur erguru, misalna. Adi ku kuburan, ziarah, si baba ka mawen-mawen roti bolu, belau, isap, misalna. E maka lit kalak si ngintipsa, lawes si ziarah ndai buatna pangan ndai. Babana ku rumah. Adi nai erdakan i rumah, mawen-mawen lit ka pengakapta, si ntabehna tama ku datas lemari, nandangi nini jabu, dahndu melala budaya-budaya si nai si idah kita. Si la ngena, si la sentudu bage peraten Tuhan. Adi palu kalak kita, si palu ia. Adi tinju kalak kita, si tinju ia. Mungkin e banci nai jadi budaya bas kegeluhenta, tapi lanai bage ipasangken kita bas kegeluhenta nina kata Dibata i bas wari enda. Teridah arah bahan ogenta ndai. Job, tupung ia ngenanami kiniseran. Tupung ia berada dalam titik terendah dalam hidupnya. Telu sahabat-sahabatna, temanna. Kai si ilakoken temanna, si arusna jadi teman nandangi ia, tapi kepeken temanna si telu e nadingken ia, nokoi ia. Adi budaya Job min ndai budaya kalak si la nandai Tuhan, guapa pe lanai bo atena erteman ras telu temanna enda. Oke. Tapi kai si ibahanna? Itotokenna temanna e. Seh maka pasu-pasu Tuhan maler nandangi ia dua kali lipat, adi mbarenda pe ia kalak bayak, Sanga ia nggit ngalemi salah temanna, notoken temanna, pasu-pasuna tambah dua kali lipat. Luar biasa cara kerja Tuhan bagi orang yang mau mengampuni. Enda pe siaminkenlah bas kegeluhenta, kekelengen Tuhan. Bas kalak Karo pe lit nge budaya kerna si enda, budaya purpur sage, me bage. Ya, ketika lit si la siangkan, tapi kita masangken, maka kita lanai pebelin-belin kai si man perubaten ndai. Tapi ketika kita mau untuk berdamai, meriah akap kalak si nterem, terutama meriah iakap Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, Jesus reh ngelayasi adat. Adat si la mehuli mari sitadingken. Budaya si la mehuli mari sitadingken, tapi pakekenlah ragi si mbaru e. Tadingken roti si lit i je ragi si ndekah e. Tadingken kerina biak-biak budaya-budaya si la mehuli i bas kegeluhenta, kekelengen Tuhan. Genduari, puji Tuhan, maka runggun gereja pe adi lit sada-sada dahin, ntah kepate, ntah lit kerja erdemu bayu, man-man enggo me isungkun runggun gereja kuga kerna waktu ras pengaturen ras si debanna, ge kira-kira. E maka adi kin kita lit i bas si bagenda rupana, lit i bas dahin kerja si ilakoken kita i tengah-tengah peradaten, i tengah-tengah masyarakatta, mari tetap kita ncidahken terang ni Kristus, si la mehuli mari sitadingken, si la sue ras Kata Dibata mari sitadingken, tapi mari tetap sicidahken arah dampar kegeluhenta, pakeken budaya si mbaru, budaya erkeleng ate, budaya ngelayasi, budaya pehuliken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Dalam Kata Dibata si banci bagiken kami man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan. Sampati kami arah pendahin KesahNdu si Badia, ngantusi kerna KataNdu. Reh kami ku Kam, bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen Tuhan, iundang kami mari ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage alu soranta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, ipersilaken kami kundul mulihi. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, si terbuat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelengi." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 385 ayat 1 ras si peduaken. Melala persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Melala Mari kita ertoto kerna persembahan ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas kami enggo memuji ras memuliaken gelarNdu wari enda. Enggo ipersembahken kami sada bagin si ngena ate Tuhan. Kai si enggo ipersembahken kami, Tuhan tetap si ngalokenca jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Janah si tading i bas kami, Kam tetap si masu-masusa berlipat-lipat kali ganda, 30, 60, bahkan 100 lipat kali ganda. Pasu-pasuNdu kami tetap i bas setiap dampar kegeluhen kami, pendahin-pendahin kami, gelahna Tuhan, arah kai si idahiken kami, e pe banci jadi saksi, jadi kemuliaan man gelar Tuhan. I bas paksa enda pe Tuhan, ertoto kami i bas pertoton syafaat kami. Tetap iendesken kami kerina kegeluhen kami, jabu-jabu kami ku bas tanNdu, i bas tiap dampar kegeluhen kami, pergumulen-pergumulen kami, perekonomian kami, pendahin kami, rumah tangga kami, anak-anak kami, iendesken kami man baNdu, Tuhan. Kam tetap si mbere gegeh, si mbereken serpang pulah man kami kerina anak-anakNdu. Gelahna Tuhan, ketika kami pe iperhadapken i bas setiap situasi-situasi doni enda, geluh kami tetap sentudu bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami kerna perdalanen-perdalanen gerejaNdu, Tuhan, i bas setiap program-program kami, baik ibadah-ibadah kami, ibadah minggu, ibadah perpulungen jabu-jabu, kategorial. I bas si enda pe, Tuhan, kerina iendesken kami man baNdu. Kerina anak-anakNdu si muat bagin, Kam tetap si erkuasa, si campur tangan gelah arah kai si ilakoken kami, Tuhan, jadi kemuliaan man gelar Tuhan. Bage pe, Tuhan, kerna anak-anak Tuhan si enggo mereken persembahan pengataken bujur, bage pe bagin persepuluhen, Tuhan tetap si ersemulih masu-masusa, gelah wari lepas wari pe ia banci tetap mereken si terbaik, bage pe si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kekelengen kami, keluarga Bapa Lando Sitepu, i ja piga-piga wari si lewat, Karo Lando enggo leben ngadap man Tuhan. Keluarga enda pe, Tuhan, i bas ia erceda ate, Kam Tuhan si mbereken gegeh, Kam Tuhan si mbereken penghiburen. Gelahna Tuhan, sekali pe Karo Lando enggo leben ngadap man Tuhan, tapi kerina keluarga besar si tadingken Karo Lando tetap ermeriah ukur, ersada arihna i bas keluarga besarna sekali pe enggo itadingken nande kekelengen. Khususna pe kekelengen kami, keluarga Bapa Lando Sitepu i Pulau Batam enda. Mari Tuhan, Kam tetap si mbereken penghiburen man Moria kami nande Lando, bage pe kerina Mamre kami ras anak-anak kami. Gelahna ia pe tetap ersada arihna arah komunikasi si jalinna ras keluarga besarna, ersada tetap arihna ku lebe-lebe wari enda. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna program gereja kami, i bas rencana kami ngelakoken kerja rani. Kerna program enda, Tuhan, iendesken kami man baNdu, kerna amplop-amplop si enggo iendesken kami man kerina jemaat-jemaat Tuhan. AjariNdu kerina perpulungenNdu, Tuhan, gelahna ia pe banci mereken si terbaik bage pe si ngena ate Tuhan. Kiniersadan arih i tengah-tengah jabu antara Moria ras Mamre, bage pe anak-anak kami Permata, arah gelahna Tuhan, arah ukurna ersuruh, arah kai si enggo igumulkenna, banci ipersembahkenna hanya untuk hormat kemuliaan man gelar Tuhan. Ertoto pe kami tetap, Tuhan, kerna bangsa kami, doni enda, kota kami, Kota Batam, Tanah Karo, kerina iendesken kami man baNdu. Kam tetap si masu-masusa, gelahna Tuhan, sekali pe kami iperhadapken i tengah-tengah kondisi pandemi COVID-19, i bas masa-masa kegeluhen kami, erpengarapen kami tetap man Tuhan, gelahna si terbaik, si mehulina banci idalanken kami i bas kegeluhen kami. Enda dage toto sembah kami, Tuhan. I bas Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Haleluya. Amin. Kekelengen ni Tuhan, sekali nari iundang kami ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 202, ayat 1 ras 6, sebagai peneguhen ras pengutusen man banta kerina ngawan-ngawan Tuhan. Mari situtup ibadahta alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage alu soranta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage pe i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenta jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Senina turang kekelengen Yesus Kristus, mari kita ngataken bujur i bas ibadahta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Malem ate kami, Tuhan, enggo ka banci, Tuhan, ikuti kami ibadah kami i bas erpagi-pagi wari enda kerina enggo erdalan alu mehuli, Tuhan. Enda pe banci jadi sada pergegeh i bas kegeluhen kami, Tuhan, gelah erngasupna kami, Tuhan, ndalani kegeluhen kami sentudu ras peraten Tuhan. Erpengarapen kami, Tuhan, kerina puji-pujin si penangki kami pe enda jadi kemuliaan man baNdu saja, Bapa. Bujur Tuhan Yesus, ertoto kami kerna kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas ibadah kami enda. Secara khusus ertoto kami man kemahen Tuhan, serayan kami pertua Bapa Kaila Ginting si enggo mabai kami i bas liturgis. Tuhan si masu-masu pelayanenna, Tuhan, gelahna ia pe tetap ergiah-giah ngelakoken si mehulina i bas pelayanenna. Ipasu-pasuNdu pendahin bage pe kerina anak jabuna, Nora bage pe anak-anak, bage pe kesehatenna Tuhan si masu-masusa. Ertoto ka pe kami kerna pikaris kami, Tuhan, pikaris Sri Mulyana beru Kaban, si enggo mpeseh kataNdu i bas erpagi-pagi wari enda. Tuhan si masu-masu tetap pelayanenna, Bapa. Itambah-tambahkenNdu hikmat kepentaren man bana, gelah erngasupna ia ndalanken pelayanenna sentudu ras peraten Tuhan. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna, keluarga besarna pe si ndauh tading i Batam enda nari. Tuhan si masu-masusa, kesehatenna pe Tuhan tetap si menyempurnakenca. Bage pe kerina anak-anakNdu si muat bagin, Tuhan, Kam si masu-masusa, tim singer, pemusik, tim live streaming bage pe soundman, bage pe kerina si enggo muat bagin, gelahna pe banci anak-anakNdu enda kerina, Tuhan, tetap metedeh ate mereken diri guna muat bagin i bas pelayanan i tengah-tengah gereja, Tuhan. Bujur Tuhan Yesus, entisik nari sope kami sirang mulih i bas rumahNdu enda, Tuhan. Isehken kami penampat diakonia kami, Tuhan, man kekelengen kami i bas kami sada rarasen, Tuhan. Kamlah, Tuhan, si masu-masu kari kerina perdalanen kami, mulih kenca kami i gereja nari, seh i bas rumah kami sekalak-sekalak, lit i bas mejuah-juah, gelahna pe, Tuhan, banci kami jumpa ras keluarga kami i bas dem keriahen ukur, bage pe kerina anak-anakNdu si ngikuti ibadah live streaming i rumah masing-masing i bas situasi enda. Tuhan si masu-masusa tetap, gelahna banci pe erteguhna iman kiniteken kami man baNdu saja kerina, Tuhan, i bas ndalani kegeluhen kami, Kam Tuhan si iandalken kami. Iendesken kami kegeluhen kami sada minggu enda pe ku depan, seh pe pagi i bas minggu si reh jumpa ka kami i bas keriahen ukur i ibadah minggu kami. Bujur Tuhan Yesus, enda pertoton kami, iendesken kami erkelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Haleluya. Amin. Senina kekelengen kami, senina turang i bas Yesus Kristus, sue ras momo si enggo sidengkehken ndai, i ja piga-piga wari si lewat, orang tua kekelengenta Karo Lando enggo leben ngadap man Tuhan, e maka mari sipepulung penampat diakonianta. I bas kita mpepulung penampat diakonianta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 360, I Bas Tuhan Aku Megegeh. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Salam kasih persaudaraan.